Maka jeuet tatarek keusimpulan keucil, bék sampai gara-gara rezeki nyan hana neureumpok jak beuet, bék sampai gara-gara rezeki nyan hana neureumpok seumbahyang. Ilôn hana lôn tham droeneuh mita rezeki, hana. Bék salah muphom. Rezeki neumita aju, pakon? Karena geutanyoe na keubutuhan. Peurumoh teuh wajéb tabi eumpeuen, aneuk teuh wajéb tabi eumpeuen. Meunyoe geutanyoe hana tamita rezeki, pasti aneuk geutanyoe deuk, peurumoh geutanyoe deuk. Maka droe keuh aneuk meutuwah, beurayeuk saba, beurayeuk syukur teuhadab nyan mak keuh, nyan yah keuh. Han ka patéh lôn peugah, sigoe-goe jeuet katée. Watée yah ka leupah u blang, droe ka kajak sikula. Kawoe sikula, kajak rab binéh blang ka dong. Ka eu ateueh yah. Keunong ija krueng patéh yah. Keunong bajée putéh ka bukah bak rueng. Jaroe keuh ka muboh alée lagée tapak patue. Pakon bak geumat parang geutak bulée teueng. Pakon bak geumat cangkôi geuceumatok geuceumacah. Na geupeuupah? Hana. Pakon nak tinggai keu aneuk, nak tinggai keu peurumoh. Na geupeuupah tak bulée teueng, na geupeuupah ceumatok, na geupeuupah ceumacah? Hana. Sayang geukeu péng 60 ribée sigoe peuupah. Geucok péng nyan geukeubah, geujak droe keu u blang, geuceumatok keudroe, geuceumacah keudroe. Keu soe nak tinggai? Keu aneuk. Supaya aneuk selalu MS glow. Supaya wajah aneuk glowing. Aneuk na na ngon sôk jilbab, na na ngon bloe bajée, na na ngon bloe silop. Nyang jak kuliah supaya na na ngon tabloe Honda. Nyang jak sikula juga demikian. Bak geuharkat keu kah hai aneuk meutuwah. Nyan yah keuh hana geureumpok seumayang. Watée seumayang Maghrib, yah geutanyoe teungoh geuwoe dari keureuja. Trok u rumoh lheueh Maghrib, seumayang Maghrib ka tinggai. Geucok andok geujak manoe. Lheueh geumanoe-manoe geuduek siat, hoh teungeut. Seumayang Isya ka tinggai. Suboh, silat geubeudôh éh, kareuna hék geuuroe. Seumayang Luho, teungoh geuteubiet dari rumoh, geuneujak bak teumpat keureuja. Seumayang Asa, teungoh geukeureuja. Limong boh watée hana geureumpok seumayang. Maka neukheun lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Man rufaqauka min ummati ya Rasulullah?" Soe kalangan golongan hamba lôn nyang meurupakan peungikut Iblis, syaitan laknatullah alaihi? Maka neuseuôt lé Rasulullah, yang mengikuti gaya iblis dan syaitan adalah mutahawinu anis shalah, orang-orang yang meninggalkan ibadah fardu.